Илемпи пире чӑвашла хитре те тӗрӗс калаҫма вӗрентӗ. Унӑн урокӗсене Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче курма пултаратӑр. Кашни эрнекун 18 сехет те 45 минутра пурне те телевизор умне йыхӑратпӑр. Юнкунсерен вара Илемпи урокӗсене тепӗр хутчен курма май пулӗ.